الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله. Таханлера вай къамел, ما الذي يضحى به, гӀурбана дуьсуш долу хьайба муьлхарг ду, وعمن يجزئ, хьанах кхачаме ду иза, хьан тӀера дуьсуш ду иза. Жайна яздинчо боху, رحمة الله عليه: الذي يضحى به بهيمة الأنعام. ГӀурбан юьсуш лелош ерг, я дуьсуш лелош дерг иза хьайба ду. وهي, хьайба вай аьлча цунах лууш дерг, الإبل, иза эмкал ю, والبقر, бежан ду, бежанах тера гомаш мега гӀурбан е. والغنم, уьстагӀ, ضأنها ومعزها, уьстагӀ, газа. وأفضلها الإبل, гӀурбана юьсуш уггар гӀолийнарг иза эмкал ю, ثم البقر, цул тӀаьхьа бежан ер ду, ثم الضأن, цул тӀаьхьа уьстагӀ бер, ثم المعز, цул тӀаьхьа газа ер. Уггар хьалха дона эмкал, цул тӀаьхьа бежан, цул тӀаьхьа уьстагӀ, цул тӀаьхьа газа. ثم السبع البدنة, цул тӀаьхьа эмкал декъа вахар. ثم السبع البقرة, цул тӀаьхьа бежан декъа вахар. والأفضل من كل جنس أسمنه وأكثره لحما. ТӀаккха хӀора а вай хьаэцча, эмкал елахь, я бежан делахь, я уьстагӀ белахь, я газа елахь, цигахь гӀолийнарг дилгӀанца, алсам шеца жижиг даьннерг, жижиг дика хиндерг, дерстан дика жижиг хиндерг. وأكمله خلقة, тӀаккха шен дуьззина дегӀ долуш, цхьа а шена тӀехь сакхт доцуш. وأحسنه منظرا, тӀаккха хьо хьаьжча, хьуна тӀехьаьжжина товш хаза йолуш йолу, эмкал елахь, бежан елахь, я уьстагӀ белахь, я газа елахь. وتجزئ الواحدة من الغنم عن الشخص الواحد. ТӀаккха цхьаммо, цхьана стага, цхьана доьзална тӀера цхьа уьстагӀ бер кхачам бу. Цхьана уьстагӀца гӀурба дало цхьана доьзална тӀера, мел боккха и доьзал белахь а. ويجزئ سبع البدنة وسبع البقرة عما تجزئ عنه الواحدة من الغنم. ТӀаккха бежан я эмкалан декъа вахар, цигахь долуш долу дакъа и санна, и уьстагӀ бийча кхачам болуш болу, кхачам хиларе терра, иштта кхачаме ду-кх иза цхьана доьзална тӀера, мел боккха и доьзал белахь а. ويجوز أن يشرك في الثواب من شاء من المسلمين. ТӀаккха оцу йолана, шена хуьлуш йолу йолана, муьлхха а бусалба нахаха чулаца йиш ю цуьнан, гӀурба деш волчун. ТӀаккха ворхӀ стаг декъа вахар вай цунах, вай аьлча, цунах лууш дерг и ворхӀ хила веза боху маьӀна дац цигахь, хӀинца эмкал юьсуш хилча, я бежан юьсуш хилча, вай бежанаш леладо, дукхахьолахь вай эмкалш юьсуш эмкал лела а ца йо. ТӀаккха хӀинца, масалан, вай бежан дуьсуш хилча, цигахь лууш дерг и ворхӀ хила веза боху маьӀна дац цуьнан. ВорхӀ, уггар дукха ворхӀ хила аьтто бу, амма ялхамо е аьтто бу иза, я пхиамо е аьтто бу иза бежан. ТӀаккха пхиамо, виамо, кхаамо, шиамо, цхьаммо аьтто бу. ВорхӀ тӀе кхаччалц хила аьтто бу-кх, ворхӀ стаг декъа вахана. Кхин цул тӀаьхьа кхин дукха хила аьтто бац. Цундела ворхӀ вай аьлча цигахь цхьаберш ворхӀ хила веза моьттуш кхета, дона хила везаш вац, хила йиш йолуш ву боху маьӀна ду. ТӀаккха иза цхьана уьстагӀца деш долу и гӀурба и делахь а, оцу йоланна шена луъург чулаца аьтто бу цуьнан, боху жайна яздинчо. أو سبعا من الإبل والبقر, я декъа вахана хилийла иза, ворхӀ дакъа дина эмкалх я бежанах. ТӀаккха оцу ворхӀаннах цхьаммо шена деш долу дакъана ял хиларехь муьлла а чулаца аьтто бу цуьнан шен доьзал боцург. Вай хьалха дӀадаханчу къамелехь аьлла дийцира иза. Иза, масалан, да велла, я нана елла, я ший йиъ делла уьш, я йиша, ваша, я доьзалхо. Иштта уьш дон чулацар дуй, дон, велла стаг чулацарх дон. Цхьа галдаьлла хӀума дац, уьш мел дукха белахь цо чулоцуш берш. Ден йижарий, ден вежарий, ден да, ден нана, масалан, дон. Цхьа галдаьлла хӀума дац цигахь. لأن الثواب لا حصر له, хӀунда ял дон цхьа доза кхетта яц. Хуьлуш йолу ял цхьа доза кхетта яц. فقد ضحى النبي صلى الله عليه وسلم بشاة واحدة عن أمته. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цхьа уьстагӀ бийна шен умматан. أو عمن لم يضح من أمته, я цхьана риваятехь, оцу хьадисе, шен умматах гӀурба даза волчунна тӀера, массарна тӀера аьлла, иштта а бийна Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо гойту вайна, ял доза кхетта яц, муьлхха а дон, цо чулаца аьтто болуш ву иза. ТӀаккха бийнарг цхьа уьстагӀ бен бац дон, амма умматан тӀера и буьйш йолчу дон, ял царна массарна ю-кх иза, иншааллахӀ. ТӀаккха декъа вахана хилийла хьо иза а дон, эмкал елахь я бежан делахь дон, хьайн декъана, хьайн луъург чулоцахь, ниятца, иншааллахӀ. Кхачаме ду иза, мегаш ду. И дара вай таханлера къамел чулацам, гӀурбан юьйш лелош ерг иза вай ма-аллара. Эмкал ю, бежан ду, гомаш ю, эмкал, гомаш а вай дукхахьолахь лела ца йо, делахь а мегаш хилар билгалдоккху вай иза. Иштта гӀурба дан лууш волчунна. ТӀаккха уьстагӀ бу, газа а ю. ТӀаккха цул тӀехьа кхин хӀумма а яц. Масалан, цхьаболчеран кхетам бу, хьайн гӀурбан бен уьстагӀ бацахь, котам йийна цхьаъ е дон иштта. Хабар а хеза дон. ХӀан-хӀа дон, гӀурбан юьйш яц котам, уьш мел дукха елахь дон. Цунах я гӀурба хир дац, я гӀурба дан аьтто бацар аьлла котам е гӀуллакх дац дон. И шен е йолчо, шена е луучо дон, е муьйр ю иза. Амма дон, гӀурба дан аьтто бац дон, котам йийна цхьаъ ца юьйш, цхьаъ е аьлла дон. Иштта оцу ниятца юьйр яц цо иза. Шен делахь гӀурба дийр ду цо, дацахь цунна иза тӀехь дац, цуьнан делахь а иза парз дац, иза парз ца хилар нийсох долуш долу дош ду аьлла дийцира вай даханчу къамелехь дон. Цундуьхьа вайн тахана лууш дерг билгалдаккха гӀурбан юьйш лелош долу хьайба, иза эмкал, бежан, гомаш, уьстагӀ, газа. ТӀаккха дон уьш шерашкахь уьш муха хила еза, тӀаккха цаьргахь хила йиш йоцуш долуш долу сакхташ муьлхарш ду уьш вай тӀедогӀучу къамелехь АллахӀ пурбанца билгалдоккхур ду. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.